Sí, i nos ta live back awor aki for di Playa di Lagoon, kaminda e seremonia ta sigui. Nos tin nos ministernan tur aki nan. Señor Hato, bo ta aki nan presente, ki bo por bisa nos di e desaroyo aki nan? Desaroyo sumamente importante pa pais. Nos ta sumamente orguyoso di nos primer minister den su calidad di minister di GMN pa dal e stapnan aki pa e dos playanan aki. Bo ta mira e importancia, bo ta mira e necesidad cu ta sumamente necesario pa por desaroya e areanan aki cu ta areanan publico caminda cu nos pueblo ta bin bin disfruta y ki dushi ta crea facilidadnan cu tin mester pa asina nos por recrea di un forma mas dushi. Pues esey ta nifica cu denter di tres luna nos a bay tin dos playa lujoso pero cu ta habri, cu ta keda habri pa asina nos pueblo por disfruta di dje. Facilidadnan unico. Nos pues por a mira por ehempel na Marie Pavon kico ta tur e facilidadnan cu como gobierno nos a crea pa nos pueblo, pues ki dushi ta pa mas área haya tambe oportunidat di desaroyá nan mes di e forma aki. Ok, i mas trabou, mas entrada, menos trabou pa bo departamento. Sin duda. Asina nos tin Minister di Finanzas i tambe di GMN, Señor Silvania, bo tardi. Riba bo bisa nos di desaroyo di awe. E ta un desaroyo positivo, pero mi ta kere bo tin entrevistá Pisas pasobra su proyekto. Bo a entrevist'é awor kaba? Bo a puntra atrobe. Dos proyekto, pero e ta push'é, e a sòru pa e bira un éksito. Hopi great. Tremendo, tremendo. No, Masha masha pabien, pasobra e cos aki tur ta yuda cu desaroyo, cual ta nifica economia, cual ta nifica cu señor Hato su su cartera tin menos cu e haci cu criminalidad etcetera etcetera. Bo ta comprende cu mi ta gosa tipo di desaroyo aki niun hende por ta contra. Nos kier a pidi si e doño di edificio a 95 sur 4. Señor Ministro ta bouto no? No, a mi ta mi auto. K 95 La manera nos a bisa awor ei, ke por a hala su auto. Nos ta un team. Pasobra nos ta A falta Van Eydoorn so aki nan awor aki pa e gobierno ta completo, pero señor Van Eydoorn tin cu habri awe inter e siman di cultura. E tin hopi actividad awe fe meinta trempan, ta pesey e no por ta cu hunto cu nos aki, pero sigur den su pensamento e ta hunto cu nos y nos tambe hunto cune. Anto nos a parti e forsanan un tiki pa aki nan nos bini. Y aki lado tambe nos tin mas actividad di bay compaña señor Van Heydoorn y tambe otro actividad na Kòrsou caminda cu gobierno ta mustra cara cu nos ta un gobierno di pueblo, pa pueblo y hunto cu pueblo. Esey ke menia pa bo sa pa esunnan cu ta mira nos live cu nos t'ey pa inverti bek den pueblo. Loke nos ta haciendo awor aki ta inverti e cen bek den e pueblo. Pa e pueblo por bai dilanti. Su playanan hopi tempu a wòrdu neglishá. Anto awor aki Minister Pisas di MN, di e parti G ku ta di Javier, e parti MN ku ta di Pisas. Di e parti MN awor aki nos ta pone miyones i miyones disponibel pa drecha diferente playa. Awe nos a kuminsá na Jeremí, awor aki na Lagun. Den siman nos ta bai na dos otro playa mas y esun tambe di Caracas Bay, no? Caracas Bay. Ki dia ta cuminsa? Nos ta guardando diferente onderzoek di bo awa, el a tarda hopi. Ah, di Ecovision? Di Ecovision. No, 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 bo tin laga na nan pasobra bo sa kla bo ta haya claimnan di amigo tera, enemigo hende, todo esei. No, ministernan, bon trabou. Manera bosan ta mira esho nan entrevista ku ta live, bastante hende ta wak nos atrobe kinanan. Nos ta for di Lagun den e gobierno aki su trabounan di drecha playanan, playanan publico pa pone y laga acceso liber tambe manera semper pa años. Acceso ta keda liber liber. Gratis y accesibel pa e pueblo semper. Esey no nos no ta bay den koe mes. No ta cera nun pasashi pa e yu Kòrsou por yega su playa. No, esey ta contra hasta contra ley no. Mi mes ta prome ku ta snitch, no worry. Shona, nos ta bay un ratu ata señor. Monte aki. Señor Monte, kon ta bai? Nos ta live riba entrevista ku un presidente di nos tambe ta apresi'e komo un hende ku semper ta sòru pa boga pa bienestar di Kòrsou. I awor aki bo ta kinanan den parti di drechamentu di playanan, aksesibilidat pa pueblo na playanan. Kiko bo bisa nos? Bon, manera bo sa ku e gobièrnu ta traha pa adelanto di Kòrsou i kresimentu di playa mesun kos ku e parti di infrastruktura di Kòrsou, ekonomia di Kòrsou, tur eseinan ta parti di e totalidat di e bienestar di e yu Kòrsou. Pues, a bin kompañá nan pa asina nan sa ta. Patriotismo. Semper i plus nos. Mi famia ta di banda bao. Sigur, sigur. Nos ta bin di Kenepa. Sigur, sigur. I Lagun ta bisiña di Kenepa. Pues mi ta contento di ta cu nan aporte na esaki nan. Señor Monte, mas mas danki ku ta kai ku invitashon a parti e programa. Bon felis tardi. Shona, nos ta bai un ratu ku pausa. Nos ta bek un bes aki. Un ratu nos tin parlamentario Brownbill tambe kinan huntu ku nos. Señor Brownbill, nos ta live riba entrevista ku. Ta bai saludos Bon. a tur ku ta domina nos tambe awor aki. Bon, bo tambe ta kinanan den parti di sosten pa bo gobièrnu, den parti di drechamentu di playanan, etcetera, etcetera. Kiko ta bo soporte? Kiko ta bo pensamentu? Naturalmente nos di Fraccion di MFK ta sostené Gabinete Pisas dos den su totalidat, kuminsando for di nos Prome Minister Skana Yega, Minister Silvania, Minister Cooper, Minister Hato, den tur pero tur akshonnan ku ta benefisiá komunidat aki. Anto sigur ora ku nos ta trata nos playanan ku ta kaminda nos siudadanonan, nos nos pueblo por sali i disfrutá, pero mas aun relax na mente. Anto disfrutá atrobe di e bon trabou ku e gabinete aki ta bin ta hasi. Nos ta sostené. Anto awor aki komo miembro di parlamento algun kolega tambe ta na kaminda den momentonan aki pa wak kon nos por bai mira e kara nobo di Playa Lagun pero alabes tambe Jeremí. Danki, danki pa bo aporte. Muchas bes sosten pasobra esaki ta parti di patriotismo. Korekto. Nos tambe por bai nos playanan nèt i drecha. Korekto. I atrobe disfrutá tambe pasobra nos por mira ku e gabinete aki ta sigui traha pa e komunidat aki, anto e kurason ta sigui bati pa e komunidat aki. Nos ta den boso pueblo. Korekto. E pueblo di Dios. Korekto. Feliz tarde. Pero komo. I nan tambe nos tin SG di KMN, señor Melvord. Sharlon. Bai, bo ta live riba entrevista ku. Saludo, un feliz tardi pa bo. Awe nos ta bina, awe nos ta sali Jeremia, awe nos ta na Lagun. E parti di drechamentu di playa, e aksesibilidat na playa, pone playanan públiko bèk riba standard. Pero ainda e pueblo mes por disfrutá di su playanan, anto di forma liber, sin hende paga. Bo aporte awor di djatardi aki, pasobra como bay bin GMN tambe tin ke ber ku esakinan, i abo como SG, kiko bo por bisa? Bon, mi tin ku bisa pa mi ta un sumamente un placer pa toka parti na e aktividat aki, manera bo sa ku e mantenshon di playanan públiko ta bo kargo di GMN, anto nos a bin ku un plan pa bai remodelá diferente playa pero mantené nan nan outentisidat, anto esaki ta e promé playanan ku nos a pone atenshon na dje. Nos a caba haci un groundbreaking awor te na Playa Jeremi. Awor que nos ta na Lagoon, caminda nos ta bay hisa e level di e playa. Pero mantene que ta keda un playa liber pa comunidad, asina nos por disfruta. Pero nos por disfruta di un playa caminda nos tin facilidadnan cu nos por ta orguyoso di dje. Mi pensey como parti di GMS, como secretario general, mi ta toca parti di esaki tambe pa nos por cuminsa cu e prome dos playanan di Kòrsou. Masha masha danki di parti di nos tur cu ta bay doy laman. Sigui ke bon trabou, sigui ke bon trabou. Paso kon ku bai bini, bo ta ambtenaar, bo ta traha pa bo pueblo i pueblo ke mira kos sosodé. Anto laman ta kos ku e ta mira. Lokual mi ke bisa promé ku bo drenta ambtenarij, awor papia hopi di playanan. Nos a bira a drecha infrastruktura di playa Kenepa. Grandi chikitu, pero no a tochi e playanan mes. Esaki ta promé biaha nos ta mira hopi orguyoso ku por ta parti di dje ku ta tochi e promé playanan públiko di Kòrsou ku bo ta hisa level. Anto nos por ta orguyoso di esei pa henter komunidat, primeramente nos henter lokalnan, anto den segundo lugar pa e turistanan. Sigur, sigur. Ami e ta bai pa e gobièrnu, e ta bai pa e trabou ku ta wòrdu hasi, ku nos tur ta disfrutá di dje i keremi e kos mester ta bisto, anto nos ta mirando e. E ta bon. Sobrá awor aki mi no sa, pero awor aki mi ta wak e trabou na playanan, paso bo ta mira hopi be partinan turístiko semper ta keda nèchi, anto esun di Kòrsou mes, esun di e pueblo mes nunka un ta haña atenshon. Anto mi ta kere, mi ta felisitá bosnan di tera gobernashon i gobièrnu mes pa e inisiativa aki i nos ta bai den e próksimonan tambe. Sigur sigur. E playanan di mas bonito ta e playanan na banda abou. Nos ta dunando atenshon na e parti ei. Sigur sigur. Señor Melford, masha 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 danki pa bo kontribushon. Danki. Bon. Felis atardi. Sí, pa bo tambe. Nos a kabi kombersá ku señor Sharlon Melford. Nos ta wardando e parti di agasajo mes kuminsá. Mi ta kere por ta nos ta sali un ratu den aire. By the way, mi telefòn ta bira kayente kayente. Mi ta kere ta awor aki ta un ratu nos por wanta. For di Lagoon, ta bini un kumida diferente. E ambiente ki nan shona, bo sa por ora ki nan ta banda bou, bo ta sigui nos todo rato. E gobierno completo cu excepcion cu excepcion di minister Aydor cu ta ocupa cu e parti di cultura, si mai cultura apertura, tur otro minister te awe a representa e gabinete den e parti di limpiamento di playa, drechamento di playanan y accesibilidad di playa. For di Playa Lagoon, tambe ta mira for di Playa Lagoon. Entrevista cu esun original. Ok, back again.